Allanchu wayqaykuna panaykuna imaynayan kashankichis Qusqu llaqtamanta hatun napay qankunaspa. Hoy día vamos a trabajar acerca de ¿qué? De los verbos unipersonales. Pero en quechua, ¿cómo se dice? Chulla runayoq simi chaqkuna. ¿Qué significa? Chulla runayoq simi chaqkuna. Es en quechua. ¿Qué es un verbo unipersonal? Los verbos unipersonales son aquellos verbos que simplemente se conjugan en la tercera persona y están referidos generalmente a los fenómenos de la naturaleza. ¿Ya? Kusa kunaka. Ya chashunchis. Kawarichikunata. ¿Qué significa kawarichikuna? Significa ejemplos. A ver, vamos a ver aquí acerca de los verbos. A ver, vamos. Primer verbo, paray, llover, chichi, granizar, uychi, hacer arcoíris, riki, nevar, kasay, helar, chirapay. ¿Qué es chirapay? Chirapay, lloviznar. Siguiente, ipuy, garguar. ¿Qué más? Chiri, hacer frío. Iyari, amanecer. Tutaye, anochecer. Sukaye, atardecer. Chaykunata, kankunas, aswantawan alimunkichis. Yawaykuna, panaykuna, chayna. Qaswasiptiqs munaycha, misk'icha, qayllamanta yachananchis. En esta parte les voy a mostrar cómo se conjuga un verbo. Un verbo en cuanto a los verbos unipersonales. A ver, vean esta parte. Muy bien, ¿están viendo? Muy bien. Tenemos simicha, luego tenemos ñaupajpachapi, kunanpachapi, jamujpachapi. Entonces, en tiempo pasado, pare. A ver, el primer verbo es pare. Pare significa llover. Parara, llovió. Presente, para, llueve. Futuro, paranca, lloverá. Un verbito más, chichi, que significa granizar. Chichira, granizó. Chichi, graniza. Chichirka, granizará. Kusa, chaynata algunos aguantaban kelkalinkichis. Ñaupajpachapi, kunanpachapi, jamujpachapi. Kusa. En esta parte vamos a hacer lo que son las oraciones. Les voy a poner 5 oraciones, ¿ya? Muy bien. Empecemos con la primera oración. Dice: Coscopi paranchu. En Cusco llueve. Muy bien. Hatun Quillapampapi chichchin. En Larán Quillabamba graniza. Muy bien. Vamos a la tercera. Dice: Antayahtapi ritinka. En el pueblo de Anta nevará. Muna y Sacsayhuamampi Casanca. ¿Qué significa? El bonito Sacsayhuamán helará. Siguiente. Mozo San Sebastián Ipun. ¿Qué significa? El nuevo San Sebastián garúa. Kusa, mi chaynachata no canchis. Su machata que su asiminchista. Mastarinchis que Qusqu llaqtamanta pacha. Chaynata algunas iskay chunka kama juntankichis. Tupananchis